Allah telah memutuskan orang-orang yang berjalan menuju kepadanya dan yang telah sampai padanya daripada melihat atau mengkagumi amal ibadat dan keadaan diri mereka. Dalam kalam hikmat ini, Syekh Ibn Atta ingin menjelaskan dua golongan manusia yang sama-sama berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Orang-orang yang berhasrat dan berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Dalam kalam hikmat ini dipecahkan dan dibahagikan kepada dua kelompok. Satunya dinamakan as-sairun, orang yang masih dalam perjalanan rohaninya, masih belum selesai, belum mencapai matlamatnya secara yang lebih mantap, belum mencapai maksudnya, tapi sedang menuju ke arah itu. Mereka ini dinamakan as-sairun. Golongan yang kedua dinamakan al-wasilun, orang yang sudah sampai kepada matlamatnya, sudah mencapai maksudnya, sudah mencapai tahap yang dikehendaki. Sekalipun tahapan itu tidak ada kesudahan dari segi kesempurnaannya, tapi sudah mencapai level lulus, kata orang, lulus, selesai. Jadi inilah dua golongan orang yang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kedua-dua golongan ini, mereka ini diselamatkan Allah daripada memandang
tasawuf boleh dicapai. Ada kriteria-kriterianya, dan orang yang sampai ke situ sudah dianggap sebagai kamil. Kamil dengan makna mencapai maksud tasawuf. Bukan kamil seperti Nabi yang bersih segala-galanya, tidak seperti itu. Kamil dengan arti mencapai maksud yang dikehendaki, sampai level dia tu. Itu maksud kamil dan tasawuf. Tapi orang kita ni faham kok lain. Ahli tasawuf ni kata kamil macam Nabi. Gitu pula dah. Istilah mereka itu biarlah faham molek. Kamil dengan arti mencapai maksud yang digariskan. Sampai situ selesai. Bukan selesai, lepas itu dikira sebagai luluh lah, luluh maksudnya. Jadi kenapa orang-orang yang berjalan ini tidak melihat kepada amal mereka? Allah Ta'ala tutup. Sebab kalau mereka melihat kepada amal, akan dihinggapi penyakit ujub dan riak. Ujub, riak, takabur dan sebagainya. Dan mereka tidak melihat itu diselamatkan. Kenapa? Syekh ini menjelaskan, adapun orang-orang yang masih dalam perjalanan, masih menempuh perjalanan kerohanian untuk menyuci bersihkan hatinya, meningkatkan makrifatnya, meningkatkan maqam-maqam nafsunya, itu dianggap perjalanan menuju kepada Allah. Maka sebabnya, kerana mereka ini, kata Syekh, belum benar-benar mencapai tahap benar dalam hubungan mereka dengan Allah. Belum mencapai darjat itu. Maksudnya apa? Orang yang belum betul-betul tahqiq, dia akan rasa rendah, tawaduk, rendah diri. Dia rasa amal dia kurang, khusyuknya belum sempurna, ibadahnya ini tidak mantap. Dia rasa gitu. Semua perasaan-perasaan ini adalah hasil daripada orang yang keadaannya dikatakan belum benar-benar tahqiq dalam maqam as-sidqu, benar dalam hubungan dengan Allah. Lalu timbullah tadi, rasa amalnya kurang, sudahlah kurang, khusyuk pun tak seberapa, kefahaman pun tak mantap, dia rasa. Timbul tawaduk, timbul merasa hina diri, rendah diri. Semua ehwal-ehwal ini adalah ehwal orang yang tidak melihat kepada amal sendiri. Maka timbullah ini. Jadi orang-orang yang dalam perjalanan hati menuju kepada Allah, Allah Ta'ala jaga mereka ini sehingga timbul perasaan tawaduk, merasa rendah diri dan sebagainya, adalah kerana mereka ini belum tahqiq maqam benar dalam hubungan dengan Allah. Lalu mereka rasa rendah dirilah. Kita ni banyak lagi kurang, khusyuk pun tak banyak, tak kukuh mana. Dengan inilah Allah Ta'ala dendeng mereka daripada melihat kepada amal. Tapi kalau mereka melihat kepada amal, solat ni wajib memang beres dah, sunat-sunat ni tambah dia menang lagi ni, orang lain dah buat macam kita ni, yang bagi tu pula, yang bagi nyakit lain. Orang lain wiri sampai 30-40 kali, kita sampai putus sampai. Putus ke diri no sampai ni. Dia mari gitu. Dia mari tengok kepada dia.
Maksudnya lupa yang lain. Itu maksud ghaibah. Jangan baca ribah. Ribah tu jadi ngopak pula. Ghaibah ni lupa hak lain. Jadi mereka ini bila berada pada keadaan itu, lupa yang lain kerana asyik memandang kepada Allah. Mereka merasakan seluruh gerak-gerinya zahir batin adalah dengan gerak dari Allah, taufik hidayat Allah, qadar Allah. Terus merasakan demikian. Jadi yang ini terus menerus melihat kepada keesaan Allah, terus menerus melihat. Lalu pandangan inilah yang melupakan mereka daripada melihat ehwal diri mereka sendiri. Kena asyik melihat kepada Allah. Allah yang menggerakkan aku. Terus dirasakan dia digerakkan Allah, taufik hidayat Allah. Sehingga terlupa orang lain, sehingga terlupa diri sendiri. Jadi inilah dua golongan yang kata Syekh Ibn Atta', Allah Ta'ala putuskan daripada melihat kepada amal sendiri. Satunya yang masih dalam perjalanan, mereka ini didendeng daripada melihat amal sendiri kerana mereka merasa kekurangan.